Ok, hnub no zoo siab na. Hnub no yog hnub 10 hli ntuj 2019 no, kuv li hu ua Xaiv Pheej no, xeem Thoj nyob ntawm Moos Kham no. Zoo siab los qhia ib tsob tshuaj rau nej sawv daws, tsoom saib sawv daws na. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj zoo, zoo tshuaj mob nyuj taug yaim los yog Nplog hu tias khib kiab. Yog leej twg mob khib kiab no, tsob no yog tsob zoo thib ib na, kuv siv paub los ntawm kuv tus kheej. Kuv mob tau muaj 7 lub xyoo kuv kho tsis zoo li ces kuv thiaj muab xav xav los txog tias tsob tshuaj no mas yog koj noj rau koj lub plab lawm no mas koj tej plab no yuav tsum muaj kas rhe tawv tuaj mus. Yog no kuv thiaj los siv tsob tshuaj no, kuv siv ntawm kuv tus kheej tias zoo tiag tiag. Kuv zoo los tau muaj 20 lub xyoo no lawm. Zoo los muaj 20 lub xyoo no ces hnub no kuv thiaj zoo siab muab coj los qhia peb tsoom Hmoob sawv daws hais tias tsob tshuaj no yog ua hmab na, tsob tshuaj no na, nws ua hmab, qhov no yog kuv de tom hav zoov los lawm. Ces nws ua hmab nyob rau yav chaw qis nws muaj ntau, nyob rau chaw tej qub liaj qub teb tej, hav zoov laus tsis muaj nws muaj rau tej qub liaj qub teb. Ces tsob tshuaj no mas nws yog cov txiv nws kuj no tau yom, cov txiv no nws kuj no tau, nws txi cov txiv zoo li no yom, nws txi cov txiv zoo li no. Peb hu tias ib txhia hu tias txiv mas me soob los yog txiv mas koj laub soob los yog txiv hle tawv los tau yom, Nplog hu maj noj no. Tiam sis mas tsis paub tias cov no, cov thwb soob no Nplog hu li cas yom, tiam sis peb hu txiv hle tawv no xwb. Rau qhov cov plhaws no mas yog koj muab coj los chwv rau yus qhov twg, yog koj tuav chwv rau yus ntsej muag qhov twg mas ob peb hnub nws yuav hle tawv. Ces thaum no ces no uas nws cov txiv zoo li no xwb na yom. Ces nws lub noob nws txi cov txiv no, cov txiv no nws zoo noj thiab, thaum siav lawm daj daj yom, nws daj daj ces zoo noj thiab yom. Cov txiv no yog nej kheev pom ces nej yeej paub lawm. Cov plhaws zoo li no yom, ces nej de cov plhaws no coj los txhuam, yog cov mob khib kiab no ces cov pheej txaij rau yus tej tawv no na, nws tsis mob li cas thiab, nws pheej txaij, pheej kis txaij zus txaij zus txaij zus mus rau yus tej sab ceg no tsis tshua mob, mob feem ntau rau yus lub duav rov qab rau saum tej ntsej muag tej caj dab tej yom. Ho khib kaj mas xyov puas zoo kuv tsis tau siv na, tab sis zoo khib kiab no na yom, Nplog hu khib kiab no na. Ces peb Hmoob tias nyuj taug yaim, nyuj taug yaim muaj txaij na. Ces zoo tiag tiag na, muab cov no coj los txhuam, de kiag cov no cov qoos qoos no, txhob muab cov noob, muab cov plhaws no coj los txhuam, qhov twg txaij qhov twg ces koj coj los txhuam thoob plaws ib ce. Ces koj txhob maj da dej, koj txhuam kiag rau ces koj nyob tos pab mam li 15 nas this, ces koj mam li mus da dej na. Koj mus da dej mas yog cov no koj pleev rau mas nws yuav muaj tso tom tsawv tsawv los yog khau tsawv tsawv na yom, tab sis tsis ua cas, nej txhob me siab nej txhob ntshai yom, kuv twb siv los lawm. Ces nej muab txhuam tas rau ces tseg li 15 nas this nej mam mus da dej. Mas coj nej mus da dej tag lawm no ces txij li tsib hnub mus ham 15 hnub no ces nej yuav pom tias nim no yus cov nqaij ntawd nws yuav maj mam hle tawv na, nws yuav maj mam hle tawv tuaj mus, nws maj mam hle ib txheej ib txheej tawv li maj mam nti na. Ces nej mus da dej ib lwm ces nws nti ib txheej, nws yuav nti tawv ob peb txheej na, ces nws yuav nti ob peb lwm tawv mas thiaj tag, nws thiaj tag cov tawv ces nws maj nti tau cov txaij ntawd tawm los mus ces yus cov txaij ntawd cia zoo tas lawm. Yog koj ho tias koj ho yuav siv kom zoo tiag tiag no ces lam caj zoo ntawd lawm no ces koj nti ib lwm tag ces koj rov qab muab saib dua koj tus kheej tias puas tshuav qhov twg ces rov qab muab txhuam dua no ces nws yuav tsum zoo mus li. Kuv siv tau los zoo ntawm kuv tus kheej yog zoo los tau 20 lub xyoo no lawm. Ho ua ntej ntawd thaum kuv hluas nraug no yom, thaum kuv muaj hnub nyoog li 12 13 xyoo ces kuv pij txaij los mus rau thaum kuv muaj hnub nyoog nim no 20 xyoo nkaus, ces kuv yeej kho tsis zoo li, muab tshuaj luam tshuaj dab tsi tshuaj thaib tshuaj nyab laj tshuaj suav los kho txhib kho txhua los pleev tas rau cov tshuaj uas pleev kiag ntxais ntxais mob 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 yus ib tiv yus tshuaj tau los yeej pleev lawm, tiam sis mas yeej tsis zoo li. Ces txog thaum qhov kawg ces kuv los siv cov no ces zoo. Tab sis qhov no kuv kuj tsis pom xav caj tau tias yog zoo 100 percent rau nej, rau qhov tias kuv zoo, kuv siv ntawm kuv mas tej zaum kuv roj ntsha thiab nqaij tawv haum mas zoo 100 percent lawm na, tiam sis mas tsis paub tias nej cov roj ntsha thiab nej cov nqaij tawv puas haum. Yog nej sim siv mus seb ho tus twg haum mas yuav tsum zoo 100 percent na. Ho yog tus twg tsis haum mas kuv kuj tsis lav thiab, tus twg roj ntsha haum yuav tsum zoo xwb xwb li. Ces zoo siab ntau, nej sawv daws soj qab sib cog saib, tshuav ntau ntau yam tshuaj kuv tseem qhia mus ntxiv. Yog leej twg tias muaj qhov xom cai los yog tias xav paub thiab no ces soj qab saib, soj kuv qab mus thiab, kuv yuav qhia txhua txhua yam thiab muaj ntau ntau yam rau nej tau kawm ntxiv thiab tau paub ntxiv. Ua tsaug ntau.